Ah, uroe nyoe na ijak bacut imeu kon lagèe baroe. Nyan meunyo lagèe nyoe, nyoe luwah imeu, le tamong péng nyoe. Sabab lôn ka agen, nyoe payah beuleueng ngon awak nyan meu. Baroe hana can taga, hana troh meudua mah pih. Nyan lagèe nyoe, nyoe. Tapi nyoe sang nang salah sikrek mu. Nyan, ka nyoe pih sagoe nyan nampak. Nyan ka ieu sagoe nyan, ka lhèe goe keumeukoh hana glah péng. Ka lheueh kupeugah han keubi meu-eu, meu-eu cit. Tapi hana peue nyoe kali nyoe beuglah, hanjeuet han glah. Meunyo lagèe nyoe sabe pane keu bangkrot toke, moto meu-eu cok pulang hana jeuet keu agen lé. Nyoe bak ta-eu san, meulhèe uroe teuk ka pak ai gleh. Gleh mandum, pane na aneuk buah bèrèh-bèrèh that. Nyan thon bayan. Laén that model gob. Ureueng nyang meu-eu tanoh cit. Mau pane mungken nyang lagèe model ureueng nyang meu-eu tanoh. Hantom ta-eu pih lagèe nyan. Wini, nira apa nak ayo ru ye? Tu yo dawat na tu nak ayo. Imbo. Kakak nir tu nak ayo dan ayo di darat na ki gabar ka. Putrai tanyong. Ruti pubu. Puya meu-eu. Nyoe ka susah bacut jaweueb. Pisang tanyong, nyoe ruti, na ruti, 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 ruti peugah. Ruti hana. Pane ruti kok kamu, geujak cék tanoh, padub krek meu-eu. Ruti, ideh kadang na keudè, ideh neubloe aju. Nir bak nu tu, timenok ai nugok dan ayo kigra, kaka. Nyoe ka laén lom. Meunoe peugah ruti, nyoe ka na ro kaka-kaka, pubu kaka teuma. Peue na kaka bak tanoh? Hana mungken. Putra teuma kaka. Tapeugah aju hana kaka-kaka inoe, pane kaka inoe. Hana kaka, pane na kaka ilong. Meunoe tanyong ruti nyoe kan tanyong kaka lom, kan brat lom mumang nyoe. Wini, nir, tunoe kayo dan ayo gorak deka kayo ne aligari tinanggori ka. Gimana tra bingung, abangku nanya alamat pakai bahasa daerah. Saya saja yang dengar bingung. Habis kakak nanya pakai bahasa apa lagi? Coba kakak pakai bahasa Indonesia. Kenapa tra bilang dari tadi, Mbak? Gini kakak, maksud kita mau tanya rumah Pak RT-nya di mana? Padahai ruti-ruti, padahai nan Pak RT, berarti Pak RT ruti-ruti nyang bahasa awaknyan. Oh, jadi mau ke rumah Pak RT ya? Iya, kakak. Rumah Pak RT, rumah Pak RT ada di situ, ha, di situ. Itu ada pamflet-pamflet tu ada nampak. Iya. Ha, di situ nggak jauh lagi, belok sana, belok sana. Ada belok lagi. Iya. Belok lagi sini. Habis itu ada rumah, rumah apa lah peugah? Rumah Cek Juk. Ada rumah kayak Om Pisang gitu, ha, ya. Situ ada rumah kayak Om Pisang. Iya. Ha, itu ada rumah Pak RT. Oh, di situ. Ya, ya, di situ, ya. Terima kasih, kakak, ya. Ya, sama-sama, ya. Ya. That gawat bahasa awaknyan. Ka meucawa droe-droe ku, nyoe oh kira piléh tanoh-tanoh. Hantom ta-eu pih teuma ruti-ruti, kaka-kaka, padahai ka Pak Geuchik. Eh, Pak Geuchik. Pak RT, padahai Pak RT bahasa awaknyan nan kaka ruti. Tapi hana göt na nyan. Tengok Pak RT meunan tahu. Blang-blang hana meu'oh lé kira nyoe. Ha. Ka eu lé pagala kong pèk-pèk biro ka? Bah pèk-pèk, udah lama jeuet keu agam tamu, lagèe nyan sabe keu. Punya pagala, ka lagèe meurunjuk gadoh boh. Ah, nyoe kon lagèe gadoh boh, peumina ka eu sayang awak rok, awak rok teulat bacut kajak. Cukup gawat nyoe leubeh bak gadoh boh. Am putra pagala. Jadi meunoe kon na awak tanyong alamat sayang. Hana peureulèe awak bahasa kok gawat keu Pak Geuchik ka teupeu ikheun. Ikheun keu Pak Geuchik ka. Putra dah ikheun meunoe. Kaka ikheun. Keureupuk-keureupuk dah ikheun keu Pak Geuchik nyoe, keu Pak RT. Lambat. Nyang susah bahasa, teupeu-teupeu bahasa ka teubiet inan. Man droeneuh jeuet bahasa nyan. Bahasa nyan? Bahasa nyan peue hanjeuet teuma na teuingat ilôn boh jih keudeh, ha? Wak kul peue keu, ha? Kuliah. Wak kuliah. Na wak kuliah lôn boh jih. Jadi meutakira wak geuh teupeue keunoe teupeue keudeh keu langsung cepat jeuet mo. Kok ka jeuet pagala nyoe pih ka ujeuen kok deungon ceuramah droen tiep uroe. Bawa jak tahu. Ya. Ya, woe ju keudeh.